Edward Belfort, ABOP-parlementariër, die is er helemaal duidelijk over. De overstap of het feit dat André Misiekaba bedankt heeft bij de NDP en dat de ABOP hem verwelkomt. Nou, hij vraagt of zegt aan de ABOP om opgepast te zijn. Opgepast met Misiekaba, want hij heeft niet zomaar de NDP bedankt en nu hij in de ABOP wil komen. Nou, ik blijf het zeggen, de ABOP moet opgepast zijn. Als men niet naar mij wil luisteren, zal men dat op den duur zelf merken. Een ander persoon die ook de ABOP waarschuwt, is de kritische seniorenburger Oma Inge. We voeren u naar dit verslag waar u achtereenvolgens hoort Edward Belfort, ABOP-parlementariër, en Oma Inge, een kritische Surinaamse burger. Den man taki den sani, misrefi e taki mi sani. Misrefi e taki, den man no abi de eens nanga mi. Ma na san e libi na mindra volk, dati mi e taki. A srefi Misiekaba disi, na en verdedig a beleid met haar en huid. Haar en huid a verdedig. Meki Sranan de tide na a dei ini a situatie disi. Ya, a man ben kari ABOP yosi yosi yoni yoni partij, beledig Masra Brunswijk, a publiek. Go dape baka a veroordeling fu Boutenszaak. Odi Bouta, NDP Bouta, Ingi Bouta, wi Bouta. E dyompo leki a man e bari e kisi winti drape. Ya, èn na wan val fu Bouterse mi e tan taki en. Yu mus luku bun, ala sani san mi taki kon uit. Dit spel moet je kunnen lezen. Yu mus man leisi a plei disi. Ma na aflopu mi san mi e taki. Achteraf den man taki, Belfort ben warskow. Belfort ben warskow. Net so mi ben taki Bouterse no kon moro. Mi ben taki en tu, Bouterse no kon moro. A volk no stem moro tapu en. Van Abdul had ik ook gewaarschuwd hier. Afonso, wan mi ben warskow tu. Omeni fu den mi warskow dape, den no kon moro toch. Èn net so mi e taki, Misiekaba, mi wani si meki a tan nanga en probleem na Benjaminstraat. Want je gaat het paard van Troje binnenhalen. Het Trojaanse paard, na wan verhaal van de Griekse mythologie. Go leisi over en. Dan yu o si taki na wan tyutya NDP e seti gi yu. Taki yu o teki a man met open armen. Teki a man, dan yu o si san o psa nanga a partij. A no mi partij, ik ben slechts lid. Ma meki den man teki a man tyari kon ini a partij. Dan yu man o volg. No, no, kba, yu go luku op social media toch. Dan yu mus luku de reacties. Nationaal, internationaal. Dan yu mus sabi kba taki na signaal a volk e gi yu. Yu kan teki a man tyari kon. Dan yu o luku efu yu o gro. Ya, dati wan mi kan taigi den man. Taki betre den man libi a man pe a man de. Na a kabouter fu NDP yu o tyari kon na ABOP. Nanga ala den problema fu en. Na Misiekaba na wan fu den hetman meki Sranan de tide na a dei ini a dipi disi. Misiekaba na hetman meki Sranan de tide na a dei ini a dipi disi. A bunu bai un bo de, un doro pina bai. No wan man e bari goodbye gi NDP fu kon na ABOP. Of fu go na VHP of fu pe. Mi e warskow den partij. Libi a man nanga en probleem. Libi a man nanga en probleem. Efu den man wani feti na Benjaminstraat, dati na den man probleem. Niks no fout toch. Niks no fout. Efu den man wani feti drape na Benjaminstraat nanga densrefi, dati na den man probleem. Niks no fout. No meki a man probleem kon tron unu probleem. Sondro Misiekaba ABOP doro neigi zetel. Sondro Misiekaba VHP doro 20 zetel. Sondro Misiekaba a coalitie de. Go volg tapu YouTube ala den sani san Misiekaba taki. Kon miti ABOP, kon miti a coalitie disi. Dan luku efu yu mus teki so wan man poti na ini wan fu den partij san de na a regering. Dan a probleem yu o skepi toch. Efu a go na VHP, omeni ontevreden VHP'ers o de. A go na NPS, omeni ontevreden NPS o de. A kon na ABOP, omeni ontevreden ABOP'ers o de. A go na PL, omeni ontevreden PL o de. Met andere woorden, den man no wani en ini den partij. Suma no e arki, sa si san o psa. Oma Inge, André Misiekaba, NDP-topper, verrast ala sma door de NDP te verlaten. Yu srefi verrast door a pisi tori dati? A verrassing srefi a no verras mi. Want wan verrassing nanga verrader moeilijk. Te yu luku, yu yere fa Misiekaba gwe, Dan te yu leisi san Jenny Simons, Doekie, nanga Bouterse taki, dan yu no e fertrow tak' Misiekaba gwe. Yu no e fertrow dati Misiekaba gwe. Te yu leisi Jenny, san Jenny, den dri man dati taki. Tak' sowan belangrijk man no kan gwe libi sowan partij, want den sabi san den ben abi na Misiekaba. Wel, efu yu ben abi en so bun dape, den sma e misi yu so furu, dan fu yu gwe, dan wan sani no bun. Èn Misiekaba, mi taki, a sani na wan politiek. Misiekaba go fisi. Daarom meki esde mi yere wan sma e taigi Brunswijk na Belfort: no grabu Misiekaba nanga opo anu. Kande den no ferstan san a man taki, ma mi ferstan Belfort. San yu bedoel? A man ben de van eerste Gado fu NDP. Dan plotseling Gado o libi en pikin, dan a gwe. Onkan. Onkan. Brunswijk wani a kan teki Misiekaba. Ma neks san Belfort taki, a mus voorzichtig. Want a mi yere a taki wan sani na a persconferentie fu en, tak' no wan sma no mus tapu no wan sma san wani drai kon baka na NDP. ABOP. Ala sma san kon, den de welkom. A bun. Maar a fasi disi yu no mu fertrow. A fasi disi yu no mus fertrow. Want a sma ben de yu tegenstander fosi verkiezing. Ala fasi efu a ben man boycott yu, fu yu no ben feni no wan zetel, a ben du en. Ma di Gado taki nee, a no gebeur. Dus a sani fu Misiekaba, a weri ede, a belachelijk. Sortu folku wani, den kan juichen. Neks fa Bouterse taki, meki un sidon, meki un juichen, meki un lafu, dyonsro un o swa. A dati a ben taki di den ben e teri, toch? Tak' dyonsro un o swa. Dus wan sani de na baka a sani fu Misiekaba disi. Wan sani de baka Misiekaba, wan sani de na en ede. Misiekaba is geen zuiver koffie. A no wan echte koffie. Mi no taki Brunswijk no mag teki en. Want Marinus Bee ben taki, familie Kijven, familie blijven. Den alamala na wan buskondre. Wel, no wan sma no taki unu a no a wan. Want misrefi pe mi de, a man a no fu buskondre, ma a man a wan blakaman. Mi nanga mi sisa, un kan krutu, un kan kisi trobi, ma un e tan psa. Zowel mi nanga mi brada. Dus den mag teki Misiekaba. Ma no fu go broko partij. No fu go broko partij. Want mi si, mi luku, mi firi. Mi no e poti takru mofo. Want luku, Bouterse Toki na wan, kon un taki wan boitiman. Neks fa Brunswijk taki wan marron boi tron vicepresident. A so wan porti boiti boi tron president. Gado prati en. Wan Hindustani, wan blakaman. Maar Santokhi mus luku ensrefi moro bun. A mus luku ensrefi moro bun. A no ala sani san taki a mus teki serieus. A no ala sani san a teki, a san kon, a mus teki serieus. Meki a drai luku en baka bun. Meki a drai luku en baka bun. Want te a o gebeur, dan den o piki mi baka. Efu Santokhi no opo, a no mus safri. Winsi a leri, a rustig, ma yu abi wan ten di yu no mus safri. Te yu mus taki, yu mus taki. Pe yu mus treed op, yu mus treed op. Yu ferstan? A no ini en partij Misiekaba go, ma a na a post gi Misiekaba ini a regering. Brunswijk mag teki Misiekaba, ma Misiekaba no mus kisi posisi. No wan posisi Santokhi no mus gi en. ABOP wani en, meki ABOP teki en, meki a tron gewoon wan lid. Leki fa a de DNA-lid fu NDP. Want a man disi o go gwe baka na NDP. Misiekaba e go gwe baka na NDP, na wan sani a e fisi. A e fisi. Èn san mi e feni jammer, omdat en na wan christen. Yu abi wan gemeente, dan yu no mus de so. Want a no Gado yu e oraspotu, na yusrefi yu e oraspotu. Vanaf mi sidon mi yere a sani. Dan di mi bai a kranti, dan mi sidon, dan mi leisi a kranti, dan mi taki o. Mi taki no. Disi Misiekaba no gwe. Misiekaba kisi skoro. Misiekaba kisi skoro. Wan suma no kisi bun furu skoro. Sidon, dan yu leisi a kranti, san Jenny taki, san Doekhie taki, san Bouterse taki, dan yu praksi, dan yu ferstan broko taki Misiekaba no gwe. Misiekaba no gwe. Den seni Misiekaba fu go prospect wan sani. Dus of Santokhi no drai ensrefi, poti ensrefi moro tranga, moro krakti, den o broko en. Na dati e seti kon. A no tamara mi beëdig. Tamara toch? Meki a seti ensrefi. Yu mag netjes, yu mag rustig. Maar yu mus luku yusrefi. Want fa Brunswijk dape, Brunswijk e seti en partij. Brunswijk partij isoleer. San a taki e psa ini en partij, e psa. Èn te Belfort e taki no, un volk Belfort. Belfort na wan boskopu a man e gi unu fu de na ai, san e kon miti unu. Belfort sabi precies. Di mamanten mi yere wantu sma e reageer negatief tapu en. Meki den libi a man, a man sabi san a man e taki. A man na fu a partij. Na san a man sabi dati a man e taki. Èn a man e gi Santokhi wan boskopu, èn Santokhi mus volg a boskopu fu a man dati. Den mi sidon mi arki en. A mus sidon, a mus arki a boskopu fu meneer Belfort. Daarom meki mi ben e taigi en taki, di a ben e dyompo, a ben e taki so, a ben e taki so, mi ben e taigi en taki, barba tigri, no dyompo dyompo so. De fu yu rustig. De fu yu rustig. Taki san yu mus taki, san yu no mus taki, no taki. Te san ten dati mi si a kon rustig, a noiti a kon smoro. A ben e bari mi taki rommel, ma now ensrefi e si taki oma Enga no ben e taki rommel. Juist oma Enga opo mi ai. Oma Enga opo mi ai. Now a e si san e psa.